Bishi manu ba friends khan alag alag YouTube ke dikhi thaki na, moi eku manu tu nohoi, dukhia bacha ekta ase. Hoile bi YouTube ke dikhi thaki na toh bishi friends log paise. Hoile bi etu major te napahora toh, etu cha bika jaga te tai la gorom cha kha toh napahore. Watching tu kunuba share kuri dibole bishi mon hoile bi moi la sadi bishi close friend ase. Tai ke share kurile aru tai lui lui le kini apuna aru bishi mon dukh. Aru etu next year etu competition kurise koile toh moi etu chappa plane kiman lamba kuribo pare. Opor te na utha wala ke toh moi sob te ase na. Anya ke janai di ase ma di. Okay, next point te jabo mohan, youth koise koile youth secretary ba lead kore. So, ujai laga olop moi kitia bi napahora convention te ahi ahi kena dikhi na aha la moi olop koi dibole mon ase. Tai kotha hodai koile ekta ending kore. Akia singa tamnang. Na? Adau ngaulang China tamnang. Na? Youth lan de timing ma pailak chingne nang phenge tamnang. Na inia tate hodai. To moi bhabna kurise ujai tu stage te you ase niki. Hoile bi last time Dimapur te sumo station te moi jun log paise. Ujai, na, ambu me boy, moi inia kwa den ching de onglak se singe tamnang. Itu moi confuse khai ase, itu hiri tu di pra aha ase na. Mane itu la tone no kote bi napao re. To moi aro test kuri ase. Thang ne tabu chai. Inia koisile, anyu tak yang a tabu se singe. Are, moi hitai sai ase, tai la tati ase niki itu. Ini tone to hodai use kore. Moi la question alag ase, tai ke answer alag dibo lage na, moi tu itu bhabna hoise. Moi jun the same sumo te jaise to. Dara na tam na gari ki ja ase. To tate ki logote jaise. To, ojai tumar chamse ching do onga gya. Ai, se singe, tamnang. Samse laga, moi kote jai bi, na? Itu aru moi bhabna kuri ase ki, aji tai stage te yate information dia time bi moi itu dikhise. So, iman youth, thousand youth khan tai kuri ase mohan. To lead tai la capacities, kotha kura style, itu khan to tai bishi humble manu ekta moi dikhibo pari ase, itu karne to moi bhabna kurise, inika type te kotha kuri to so paru. To aji moi khor te ghurai asile, khor la upa para koise, tingle mini khaman. Uba, mana se singe, tamna. Yate aro ahisile, itu, ojai ba, apni part lobo, koto lobo nai. Yalak chia nanga, sa sing, tama finalize men phajo. Yalak se singe, tamna. So, moi bhabna kurise, ojai nisnai kotha koile, moi kibi khun de tai leadership quality. In the coming days, yate, na, aji jokes karne, kali serious karne, eneka laga jaga pong juni kuna, wish kura itu bi janai di ase. Anyway, Wakching khan to koi bishi manu cheerful givers ase, mota mota ase. Itu kowa to moi proof ekta hua to, Wakching Chingla khan things di ase. Eneka phuk lagi na aisile. Tai khan, shinik bole nyak lai. Nikbom, Nikbom. Ha? Oh, Ngenik, Ngenik. Ala chun man le pot pot sing obu. Yak ma super glue ki obu. Ada de si nik, nik, nik ne, Nikbom sing obu. Tumara dau. Wakching Chingla khan. Lak no yang ba. Kotha koile bi Wakching tone jai ase. Jam se kala ma bhe yang ba dum. Pheng phau ki. Hai ba mana. Nik sa pha we se wan mayu che blo ang ki. Na ina gona to bishi bhal para receive kurise aru main kotha to bacha khan, bacha khan nisin moi bi bacha ase. So bishi khushi paise, phuk lagi na aisile. Ujai Manching tu mohan tu iman dur para he wish kuri thaka, tai ke kinia dikhim na reality te, oda tai service dibole etu jaga te bhat bhag kuribole tai para lead kurina pa time tu like, ai mohan tu alag dunia te pongise na, alag khushi pa part ekta pongja janai di ase. Anyway, short pa etia ending part te pongja ase, bishi lamba loise koile etu khata manu ase koina gali dibo. Last te koi di ase, last time, video na yo win kyo ham laga, video ke olaise, moi ek karne olaise. Ek karne ola time te question duita aise. Etu duita la moi ekta koi dibo. So, comment ekta bishi kara para dise ki, Nayu la replace te tui ek kulo uthi ase, kile kanda nai. Iman biya para gali di ase. Comment te koa ase, kun ase na jane. Nakandibo bole, next time aru na ulabi. To, Nayu to moi koi ase ki tai hosa bi emotional ase, fully hurt. Tai la imagination, past life la story para bishi bhag love song banai. So I'm just an actor. Etiya tak heartbreak kurina nai. Kun yat kurina nakandi na nakanda ase. So yate Konyak khan ni papa jans konoba comment kurina thakile ami etu clarify kuri di ase. Moi kun yat kurina kandibo. Next year, next year to kandibo pare, aji moi bhabna kura manu paile. Etu clarify kuri di ase. Aro love song release kura laga moi olop study jaise. Study ja time te moi paise ki love song tu beshi bhag tu heartbreak para bishi de full with heart. Tai khan bishi bhag lyrics bhari bhari itu ulai goi. Itu para moikhan ke use, mane moikhan ke touch kure manu khan, sa manu khan itu koi kena moi huni ase. So, moi bishi wish kuri ase aru kunuba osor te thakile bi koi dibi ki Ochai Manching la story fully jani bole moi bhabna di ase. Etu karne tai logote interview lobole Wakching te aha nam di koina etu jaga khuli dibi koina ami khan bi pray te madad kuri dibi koina etu janai di ase. Ki jane heartbreak la hobo pare, tai la story alag thakibo pare, legend to tai ase. So tai logote log pabole plan di ase, log pabo parise koile to channel te ahi jabo. Anyway, bishi lamba kobole bishi mon asile hoile bi moi logote bishi talent thaka khan line te ase. Moi to time dia ke khushi pai kena yate uthi ase. As short, chutu YouTuber ekta ase, support kurina aise bishi manu, especially Konyak manu khan. Thanks di ase, 1 lakhs te hit kuribole ase. 95,000 hoise. Etu aji rati yate thaka manu khan subscribe kurina pungjai dia karne thank you so much. Thank you, thank you, yeah. Thank you in advance. Thank you so much. To iman thanks ko bishi de subscribe kurina ibile amni la pa. Your wish. Support kurle ekta ekta ke napahoribi. Media bishi important hoise. Moi ekla la kotha nohoi. Media friends kiman ase, itu pra kam bishi chuli de, mohan action dikhi na ase. Itu karne, aru mohan yate youth khan thaka time te koi ase, media ke tu youth khan hi active hoi. Alag itya news channel laga, alag alag laga link lagise. Takhan la jamla ekta olaise, ki ki ase, bishi assist kurina ase, itya bi amni khan needs ase koile, you just contact me, takhan te collaborate kurina moi time time te bira tu amni khan bi dikhi ase, enia hoise koile tu, mohan la grievances ekelog te uthabo paribo and let us fight for our right, brightest future tu mohan la hath te ase koina youth khan thaka naam te etu janai di ase. Youth convention te sobse khushi pa aha sat sat stage te moi khushi pai na saise. Iman dangor ekta ghas pa etu banaise. Yate uthi na kotha kuribole mon thakise hoile bi apni khan nadikhibo. Nadikhi na kotha kuri thakile biya pabo, etu karne kotha kura nai. Aru etu kiman sob banaise, etu tu moi purana time ke yad kuribo parise. Pan nisna ekdam traditional way te banaise. Etu karne moi la channel, Tinglen Konyak channel te moi itya YouTube etu la explanation pura loi kena ase. Etu ghor bana laga decoration pra shuru kurina itya yate stage te moi khuli di ase. Thank you so much. May God bless you all. Aru time dia karne bishi khushi pa janai di ase. Thank you once again. Pailak kine se China tamnangi. Lemsu ba ma, teman phai Bible quiz bi yong lak lang. Hatau Thailand soyanga, hatau yui ma, convention hall ma, lak lak chingne, bonai di ase. Ane, police bu ba ma, 2024-25 office bearer lela nominating committee lang tani teman phai board meeting ma lebu. Hatau lang convener singne tam si si baru singne tam nang. Hatau taidem shoyanga nu manu office bearer lang lakpu yui de pai ke se chai ne tam nang.